US presidential candidate Donald Trump hana bohonarappada samnada hinghoure sei sigi lakliba November ma da pangthokadoriba United States ke presidential election da Republican Party ki merep oiriba Donald Trump miyoi amana nongmei maru mari kapsinduna hana bohonarabada samnada hinghoure adum oinamak tawdoktu da mahak election asiga mari leinana wangang khiba mafam aduda tinkhiba मिया मरक्तगी मियोय अमा सिखी अदुगा अनिना फिबम लुना सोके तौदोक असि ngarang mangna saruk yauduna pangtokkiba election gi campaign rally amada wangang ba hogalakpada thokibani matang sida panba yabadi pangtokkodoriba leba asigi presidential gi election da Republican Party gi candidate oiriba Donald Trump ta pifam tokpa matik chaba security pidravara haibagi wafam kangthong nari lengai da ngarang gi tawdok asi thokibani handak sahi sida pangtokkodoriba US presidential election asigi anoba saglon ama oirakpa yari hairi tawdok asi United States ki Pennsylvania da leiba Bethel Park mafam amada thokibani masagi sahi kunlomta suriba masamak Republican voter ama oiriba